Injyana ya reggae ifite inkomoko mu gihugu cya Jamaica yinjiye ku rutonde rusanzweho undi murage w'isi muri uru rwego rw'umuco gakondo ukubiyemo indi mihango isaga 300 gakondo yo hirya no hino ku isi igomba gusigasirwa. Mu itangazo ryayo UNESCO yavuze ko injyana ya reggae yagize uruhare rukomeye ku ruhando mpuzamahanga mu kurwanya karengane, guteza imbere ubudatsimburwa, kwimakaza urukundo ndetse n'ubuntu biri mu biranga ubu bwoko bwa muzika mu buryo bukomatanije mu mitekerereze, imibereho ya politike, umubiri na roho. Injyana ya reggae yamenyekanye bwa mbere mu mpera z'imyaka y'igihumbi 1960 ikomotse muri Jamaica, aho yari ivanzemo injyana ya ska na rocksteady, aho ubu bwoko bwa muzika bwanatiye mu njyana nka jazz na blues zari zaramamaye muri Amerika. Ni injyana ishingiye ahanini ku butumwa bwo kurwanya karengane no kubaka amahoro n'urukundo mu bantu, ifitanye isano n'intekerezo ya Rastafarian, ihubutagatifu wahoze ari umwami wa Ethiopia Haile Selassie, aho yahise yamamara byihuse mu bindi bihugu harimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza, aho abanyajamaika bamwe bagiye nk'abimukira. Nubwo hari abahanzi benshi bamenyekanye mu njyana ya reggae, Robert Nesta Marley wamamaye ku izina rya Bob Marley ukomoka muri Jamaica, umubyeyi umwe w'umwirabura wo muri iki gihugu, ndetse na se w'umwongereza wari umusirikare, hamwe n'itsinda rye ryitwaga The Wailers, niwe ufatwa nk'uwamenyekanishije cyane iyi njyana. Iri tsinda ryasohoye indirimbo nyinshi zirimo No Woman No Cry, Stir It Up, One Love ndetse n'izindi zatangaga ubutumwa bwo kwibohora kwa Afrika, zamagana bagashaka buhake nka Africa Unite, Zimbabwe n'izindi. Jamaica yanditse isaba reggae ko yashyirwa ku rutonde rw'umuco gakondo ukeneye kubungabungwa muri Nzeri uyu mwaka mu nama ya UNESCO yabereye mu birwa bya Mauritius. Pasco Buhura, Televiziyo Rwanda.